وعلى آل سيدنا محمد وبعد. قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم Surah Al-An'am ayat yang ke-122. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. أَوَمَنْ كَانَ مَيْتًا فَأَحْيَيْنَاهُ وَجَعَلْنَا لَهُ نُورًا يَمْشِي بِهِ فِي النَّاسِ كَمَنْ مَثَلُهُ فِي الظُّلُمَاتِ لَيْسَ بِخَارِجٍ مِنْهَا كَذَلِكَ زُيِّنَ لِلْكَافِرِينَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا فِي كُلِّ قَرْيَةٍ أَكَابِرَ مُجْرِمِيهَا لِيَمْكُرُوا فِيهَا وَمَا يَمْكُرُونَ إِلَّا بِأَنفُسِهِمْ وَمَا يَشْعُرُونَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. Hadirin hadirat yang dikasihi dan dirahmati Allah, alhamdulillah, syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas nikmat dan rahmat yang dianugerahkan kepada kita sehingga hari ini. Salawat dan salam kepada Nabi junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah membawa obor terang, menyuluh atau menerangi seluruh jagat raya dengan syariat yang beliau sampaikan, yang menyeluruh, meliputi seluruh makhluk yang disebut insan dan jin, yang disebut as-saqalain. Kedua jenis makhluk inilah yang menjadi sasaran syariat yang dibawa oleh para nabi, khususnya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian berselawat kita kepada beliau dengan ucapan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Moga-moga ucapan selawat ini akan menjadi penghubung dan pengikat yang erat antara kita dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin hadirat sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah. Ayat yang ke-122 daripada surah Al-An'am. Awaman kana maitan fa ahyaynahu. Dan adakah orang yang telah mati lalu kami hidupkan dia dan kami jadikan waja'alna lahu nura, kami jadikan baginya cahaya, yamshi bihi finnas, yang ia bawa berjalan ke tengah-tengah kumpulan manusia. Kama masaluhu fi dhulumat laisa bi kharijin minha. Adakah sama dengan orang yang kami umpamakan di dalam kegelapan yang tidak ada jalan keluar daripadanya? Kadzalika zuyyina lil kafirina ma kanu ya'malun. Demikianlah dihiaskan, dipercantikkan keadaan itu bagi orang-orang yang kafir, makanu ya'malun, daripada apa yang mereka lakukan. Di ayat yang telah lalu telah pun diterangkan oleh Allah Subhanahu wa taala tentang kecurangan, kejahatan orang-orang kafir musyrikin yang telah mempergunakan kata lemak manis atau dalam bahasa Al-Qur'annya yakni zukhrufal qaul, kata lemak manis, bujukan. Kadang mereka membisikkan kepada orang-orang yang suka mengikutinya supaya tidak keberatan untuk memakan makanan yang disembelih atas nama berhala, yang kita telah bicarakan pada pertemuan yang lalu. Sehingga orang-orang yang asalnya beriman kepada Allah Subhanahu wa taala menjadi musyrik. Seperti yang terjadi dan yang berlaku suatu ketika dulu pada masyarakat kita yang percaya kepada persembahan-persembahan.
ya, persembahan penyembelihan binatang untuk sepah, untuk menyemah darah. Dari keterangan-keterangan ini kita nampak bahawa yang dapat ditarik dengan mulut-mulut yang penuh dengan tipu daya tadi hanyalah orang yang belum lagi mampu membezakan antara kufur, antara musyrik atau syirik dengan iman. Orang-orang yang belum ada asas pengetahuan. Adapun orang yang telah keluar daripada kegelapan itu kepada cahaya yang terang, maka mereka tidak akan dapat dipengaruhi walau betapapun rayuan yang dihadapkan kepada mereka. Inilah yang dijelaskan dalam ayat yang tengah kita baca. Hadirin sekalian, dengan susunan firman Allah Subhanahu wa taala ini kita dapat memahamkan kedua-duanya tidaklah sama. Tak sama di antara insan yang pertama yang diumpamakan Allah Subhanahu wa taala sebagai orang yang mati kemudian dihidupkan balik. Dan Allah Subhanahu wa taala memberi cahaya kepada mereka sehingga mereka berjalan atau bergaul di tengah-tengah masyarakat, menjadi penyuluh, menyinari orang-orang yang dalam kegelapan, sehingga orang-orang yang ada di persekitaran mereka menjadi terang. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, asbabun nuzul ayat ini disebutkan perumpamaan orang yang telah mati itu ialah sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang disenaraikan namanya oleh para mufassir yang terbanyak di sini, seperti Sayyidina Umar Al-Khattab yang telah mati hatinya menjadi penyembah berhala, yang musyrik. Mereka mengatakan lagi bahawa ianya adalah Ammar bin Yasir. Bahkan ada yang mengatakan ianya adalah Hamzah bin Abdul Muttalib. Apabila mereka mendapat suluh terang cahaya Islam daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan mereka terus memanfaatkan cahaya itu untuk berjalan dan bergaul bersama-sama orang yang beriman, sehingga mereka menjadi suluh yang menerangi orang-orang yang ada di persekitaran mereka. Ini perumpamaan yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan sebab inilah turunnya ayat ini. Tuan-tuan puan-puan sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ada perumpamaan dan tamsilan yang Allah Subhanahu wa taala sebut. Salah satu daripada kepercayaan kita ialah bahawa kelak kemudian hari, apabila sudah kiamat akan terjadi dan seluruh manusia yang telah mati akan dihidupkan. Berkali-kali Allah menunjukkan bukti bahawa hal yang demikian boleh terjadi. Artinya di dalam Al-Quran terlalu banyak ayat yang mengatakan bahawa hari berbangkit itu akan ada dan kehidupan kembali yang disebut kehidupan sejati dan selama-lamanya akan wujud. Ini menunjukkan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala dengan segala kekuatan firman-firman-Nya telah memberitahu kepada kita akan bangkitnya manusia yang disebut dengan Yaumuddin, Yaumul Ba'ts, Yaumul Hisab. Tetapi ayat ini bukan tujuan untuk menceritakan orang yang akan dihidupkan kembali di akhirat.
ayat-ayat itu sudah diperuntukkan ya kepada kita, dan kita tidak berganjak lagi daripada mengimani. Tapi maksudnya di sini ialah bukan menghidupkan nyawa, tapi menghidupkan hati yang mati. Ya, ada hati yang mati, ada hati yang tidak lagi dapat berbuat apa-apa, lalu dihidupkan oleh Allah. Inilah umpama para sahabat Nabi yang telah pun hati mereka itu mati disebabkan mereka menjadi penyembah berhala, menjadi pengikut kepada syaitan, menjadi pengikut kepada zukhrufal qaul yang kita telah sebutkan dalam beberapa bulan yang lalu, istilah perkataan manis yang menghumbar cerita sehingga orang terpedaya disebabkan janji-janji yang mereka buat. Dalam ayat ini Allah mengemukakan perumpamaan sahaja tentang orang yang mati dalam dunia ini boleh dihidupkan Allah, dan sesudah dia dihidupkan, dia pun diberi cahaya oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga ia bukan hanya sekadar hidup tetapi boleh menghidupkan pula yang lain. Ya, bukan hanya ia hidup tapi boleh menghidupkan. Bukan hanya ia boleh memberi manfaat pada dirinya, tapi juga boleh memberi manfaat kepada orang lain. Inilah ibarat. Dan mereka tidak seperti lilin yang menerangkan orang, tapi mereka lilin itu terbakar. Ia menjadi obor. Dia tidak terbakar habis, tapi dia mampu memberikan cahaya untuk menerangi sekitarnya dan orang-orang yang berada di situ. Hadirin sekalian, tidak sama orang yang masih hidup dengan mereka tetapi mereka di dalam kegelapan, seperti halnya Abu Jahal, Abu Lahab. Mereka hidup tetapi sudah mati hati mereka. Bukan hanya mereka yang sudah mati, tetapi kehidupan mereka turut mematikan orang lain. Artinya jika orang mengikuti mereka, jika orang tidak mengelakkan diri daripada mereka, orang pun akan turut mati sama. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, orang yang seperti ini tetaplah mati walaupun masih hidup. Meskipun kita hidup di hadapan manusia, menarik nafas turun naik, jika jiwa tidak mempunyai cahaya, samalah artinya dengan mati. Jiwa sudah padam, jiwa sudah gelap, sama dengan mati. Orang kita kata kalau kita berada dalam kegelapan, mati akal, orang kata. Mati akal, tak jalan. Kalau di sini mati hati, kerana tidak ada cahaya keimanan. Umpamanya kalau kita berada dalam kegelapan sebentar, misalnya tiba-tiba dalam keadaan kita ada cahaya lampu tiba-tiba padam, untuk sementara dan seketika mati akal kita. Tapi kalau kita memang ada panduan sejak daripada awal, apapun yang terjadi kita telah ada program. Untuk lampu yang menyala kita ada program, untuk lampu yang padam kita ada program. Artinya ini hati sudah bercahaya. Dia tidak akan kehilangan panduan, dia tidak akan kematian akal. Dia akan boleh buat apa-apa program kalau apapun yang terjadi. Ini orang Islam. Kerana itulah tuan-tuan dan puan-puan sekalian, apabila hati sudah bercahaya, tidak akan ada padamnya. Walaupun lampu padam, walaupun suasana malam, di tengah-tengah kegelapan malam, bahkan hatinya lebih bercahaya. Pergi menghadap Allah Subhanahu wa taala. Dia rokok, dia sujud, dan dia memperhatikan alam di sekitarnya padahal dalam keadaan gelap, kerana hatinya terang.
Inilah bezanya orang yang Allah hidupkan hatinya dengan orang yang Allah matikan hatinya. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, hidup manusia tidaklah ada artinya samalah dengan mati. Kita dah sebut tadi, kalau sekiranya dia tidak mempunyai akidah atau kepercayaan dan pegangan, sama dengan mati. Tak ada akidah, tak ada iman, sama dengan mati. Apa yang akan terjadi selepas itu? Pastinya kegelapan demi kegelapan, dan dia tidak tahu hala tuju hidup yang sebenarnya. Manfaat kepada manusia yang lain tidak ada, sebab orang yang hatinya mati, ia hanya mampu melakukan aksi-aksi kejahatan. Dia takkan terfikir untuk membina kehidupan yang baik, menunjukkan contoh tauladan yang baik. Karena apa? Karena di hatinya tidak ada kebaikan. Yang ada hanya keburukan. Bagaimana supaya dia senang walaupun orang lain susah? Bagaimana segala cita-cita yang ada dalam kepalanya itu tercapai walaupun orang lain akan tergendala? Inilah orang yang hatinya telah mati. Dia tidak ada ta'awun, dia tidak ada belas kasihan, dia tidak ada sifat untuk membina bersama. Yang ada hanya untuk membina untuk dia je. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, manusia yang hidup di dunia tanpa kepercayaan dan pegangan samalah hidupnya dengan kehidupan haiwan yang melata di muka bumi. Yang dia ingat hanyalah makan, minum, kahwin, berehat, lepas tu kerja lagi balik, cari makan. Jadi tidak ada bezanya sangat. Cuma dia manusia, kelihatan tubuh badannya agak cantik sedikit daripada haiwan, tu ajalah. Tapi perangai kehidupan tu, jika tidak melakukan persiapan untuk hari kebangkitan, di mana pada hari itulah manusia ditentukan sama ada menjadi penghuni syurga ataupun neraka, dah tentulah ia akan melakukan aksi apapun asalkan ia dapat memenuhi hajatnya. Bukan dia tahu soal kebenaran ataupun kebatilan. Yang penting apa yang dia nak dapat. Sama dengan haiwan yang kita sebut tadi. Jadi makan, tidur, minum, berkahwin, kemudian membina kehidupan sementara. Jadi akhirnya kehidupannya sama dengan kehidupan haiwan di rimba yang yang hukum kehidupannya pun hukum rimba jugalah. Bagi dia yang benar apabila dia suka, apabila dia tak suka, itu artinya tak benar. Padahal dalam peraturan dan hukum Allah Subhanahu wa taala, yang benar tetap benar walaupun dia tak suka. Yang salah tetap salah walaupun dia suka. Ramai orang suka minum arak, tapi kerana Allah haramkan, dia tetap haram. Ramai orang suka melakukan penganiayaan, tetapi oleh kerana itu salah mengikut pandangan agama, dia tetap salah. Ramai orang tak suka sembahyang, tapi kerana sembahyang itu kewajipan, walaupun dia tak suka, dia tetap kewajipan. Dia tak akan berubah menjadi hukum lain. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sejak mula manusia mempunyai kepercayaan atau akidah, sejak itulah dia mempunyai hidup yang sebenarnya. Artinya pandangan hidupnya bermula daripada ianya ada akidah. Perjalanan hidup yang sebenarnya bermula daripada apabila ia telah pun ada pegangan. Bermulalah perjalanan kehidupan yang sebenarnya. Kalau tidak, dia masih lagi terombang-ambing, dia masih lagi terkatung-katung, dia masih lagi belum tetap. Sebab pangkal kehidupan sejati adalah di dalam hati.
hati yang memancarkan cahaya pada mata. Pandangan orang yang beriman lain dengan pandangan orang tak beriman. Ada cahaya yang keluar daripada pandangan matanya yang boleh mendidik, yang boleh mengajar, yang boleh menunjuk jalan. Berbeza dengan orang tak beriman, tak berakidah, nampak pandangannya kosong. Kalaupun berisi, isinya dunia. Isinya tidak isinya agama, tidak isinya yang membawa petunjuk atau membawa hidayah. Dengan tidak ada akidah, mata hati jadi buta. Timbulnya akidah, mata hati jadi terang. Terang nyata kemana jalan yang akan dituju. Hidup sejati pun diperolehi. Siapapun kita sebenarnya, kalau ditanya hati kecil kita akan mengatakan semua orang menginginkan kehidupan sejati. Kehidupan yang dapat membawa keselamatan, kehidupan yang dapat membawa kebahagiaan, kehidupan yang dapat membawa kedamaian, kesentosaan, kemakmuran dan lain-lain. Dan ini akan hanya dapat dicapai oleh orang yang hatinya telah pun disinari oleh Allah dengan cahaya keimanan. Sebab itu maka apabila disebut ya ayyuhalladzina amanu dalam Al-Quran, senang cerita. Orang yang beriman, betul-betul beriman, tak ada masalah. Hadapkanlah kepadanya masalah apapun soal dunia, dia tak kisah. Artinya jika ia itu menimbulkan keinginan syahwatiah, jika ia orang beriman, dia tak peduli, dia tak tergiur, dia tak tertarik. Kerana ia telah melindungi dan membentengi dirinya dengan syariat, di mana jika halal maka ia mau, apabila ia bukan halal maka ia akan tolak, walaupun secantik mana, walaupun sehebat mana daya tariknya. Demikian orang yang beriman. Artinya membezakan antara kebenaran dan kebatilan itu jelas. Tuan-tuan dan puan-puan hadirin sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sedang sebelum akidah itu masuk ke dalam hati, walaupun mata terkembang celak, celek, mata boleh terbuka, telinga boleh mendengar, tetapi dia tidak dapat merasakan langsung ke hati, sebab alat untuk menampung ataupun menerima tidak ada. Dengan adanya akidah, segala sesuatu dilihat dengan penglihatan yang baru. Tuan-tuan dan puan-puan hadirin sekalian rahimakumullah, kita nak menganalisa sesuatu sehingga menjadi satu hasil yang cantik dan baik, kena ada wadah. Wadah itu adalah hati kita yang telah suci, yang ada kekuatan, yang ada kemampuan untuk mengolah. Kita pandang dengan mata pun, kalau hati tak terima dan hati tak ada kemampuan untuk mengolah. Kita dengar dengan telinga pun, atau dengan apa saja kita mendapat maklumat, kemudian kita kirim ke hati, sementara hati tak bersedia untuk mengolah dan untuk menjadikannya sebagai satu prinsip hiduplah, katakan, ia tidak akan menjadi. Ini disebabkan kerana hati itu mati. Hati yang hidup saja yang mampu mengolah pendapatan pemandangan mata, pendapatan pendengaran telinga, sentuhan-sentuhan yang ada dalam diri kita, kita olah melalui hati yang hidup. Kalau hati itu mati, dia tak dapat mengolah, namanya saja mati. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, mengabaikan dan menolak perintah dan garis yang ditentukan oleh Allah berarti kufur. Kalau orang sudah mulai kufur, berarti bahawa dia mulai saat itu telah memutuskan hubungannya dengan kehidupan yang sejati. Kufur artinya membantah setiap kebenaran dengan tidak ada alasan yang munasabah, alasan yang benar. Apalah alasan orang yang membantah kebenaran?
Misalnya kita contohkan, benar bahwasanya bila makan itu kenyang. Ada orang yang mengatakan, mana ada orang kenyang makan. Kira-kira apa alasan dia? Dalil dia, dah jelas-jelas bila makan kenyang. Itu dari segi nyatanya lah, dari segi kudrat Allah subhanahu wa ta'alanya, dah tentulah Allah boleh mengenyangkan orang walaupun tak makan. Kita bukan bicara soal itu, kita bicara soal realiti. Bila makan kenyang, bila mandi basah. Bila kita makan ubat sehat, lebih kurang begitu. Itu realitinya lah. Tuan-tuan dan perempuan hadirin sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah, hidup yang tidak mengenal fana ialah kehidupan orang beriman, tidak mengenal hancur dan lenyap, bahkan hidup yang kekal. Sebab itu kufur berarti mati. Kufur berarti kehilangan wibawa dalam jiwa, kehilangan kekuatan sinar. Sedangkan iman artinya ialah cahaya tali penghubung yang tidak akan pernah putus selama-lamanya. Orang beriman tidak ada istilah fana bagi dia, tidak ada istilah rosak, tidak ada istilah tergendala. Sebab kematian saja katakan, orang beriman menghadapi kematian itu kan cuma pindah tempat saja, daripada kehidupan yang fana kepada kehidupan yang kekal. Ada istilahnya mati. Mati itu orang dunia yang mengistilahkan. Sebenarnya tidak ada istilahnya itu mati bagi orang beriman, kerana yang dihitung adalah jiwanya. Ia telah membina kehidupan sejak daripada sekarang sampai kepada kehidupan yang sejati dan kekal dan abadi. Mati itu cuma syarat aja, nak memindahkan manusia itu daripada kehidupan yang fana kepada kehidupan yang kekal. Kerana itu maka orang beriman dia tak pernah takut kematian, kerana itu adalah laluan yang mesti dilalui dan merupakan sebab untuk hidup kekal. Kalau Allah dah meletakkan ianya merupakan satu sebab untuk hidup kekal, mana mungkin orang beriman boleh tolak? Jadi tidak ada istilah putus. Dia terus bersambung sampai ke alam fa'alam, ke alam baqa. Kemudian iman pula artinya adalah cahaya. Dan iman adalah alat bantu yang tidak pernah berhenti. Dan iman juga adalah dialog terus menerus di antara yang mencipta dengan yang dicipta. Dengan demikian bolehlah dikatakan bahawa iman itu ialah kehidupan. Jadi dialog ataupun perhubungan serta komunikasi yang tidak pernah berhenti, itulah iman. Siang malam, pagi dan petang, dalam suasana ribut, dalam suasana kacau, dalam suasana COVID-19, orang beriman tidak akan pernah putus hubungannya dengan Allah. Bahkan dalam keadaan-keadaan yang dikatakan sebagai tidak aman bagi orang dunia, orang beriman lebih dekat lagi dengan Allah Subhanahu wa taala. Lebih kokoh ikatannya. Kerana itu maka sebut saja iman, bahawa orang yang memilikinya adalah orang yang mempunyai ketahanan luar biasa. Katakan saja perang di jalan Allah, dia menghendaki dan mengingini bahkan perang itu, kerana imannya telah bersuara, imannya telah pun mengatakan bahawa ini saja peluang untuk anda untuk memasuki syurga tanpa hisab. Kematian itu mengalami kesakitan. Dimanapun kita, apapun jenis mati, sakit tetap sakit. Jadi sama saja ia mati dalam peperangan ataupun mati bukan dalam peperangan, kesakitan maut itu mesti ada. Ini ajaran yang kita tahu, yang telah diajar oleh Nabi.
So kalau perang katakanlah terkena peluru, terkena tetakan pedang, sakit, ya sama juga orang yang tidak kena tetak pedang pun sakit juga waktu ketika mati. Sedangkan ketika perang di jalan Allah Subhanahu wa taala itu menemui ajal, apabila memang benar-benar ikhlas untuk menegakkan agama Allah, menjadilah ia daripada golongan orang yang masuk syurga bighairi hisab, dengan tidak ada hisab. Antara yang paling ditakuti adalah penghisaban itu, tuan-tuan. Yang paling ditakuti adalah penghisaban. Dalam dunia ni pun, kalau dia dituduh melakukan sesuatu, yang paling dia takut ketika dia dikira kesalahannya di mahkamah, disabitkan satu persatu, dan dia tidak terlepas daripada kesalahan yang dia buat walaupun kecil. Itu yang paling ditakuti orang. Kalau boleh tak dikira, bebaslah, relaxlah, lajulah istilahnya. Bila ada penghisaban, lepas hisab pula mizan lagi, ditimbang pula lagi. Ini yang benar-benar ditakuti. Bukan hanya orang biasa, para anbiya pun takut. Mereka pun bimbang. Dan orang yang mati di jalan Allah tidak ada melalui ini semua. Dia langsung saja jalan. Dia telah disahkan selamat. Inilah yang terpampang dalam pandangan mata orang yang beriman. Justru inilah skrin yang selalu ditayangkan dalam pandangan mereka, orang beriman. Makanya mereka tidak pernah takut. Sebut saja mempertahankan agama Allah, apapun yang terjadi mereka tak kisah. Tak pernah mereka takut dengan siapapun. Inilah sinaran yang ada dalam hati, yang memantulkan sinar itu kepada pandangan mata, kepada pendengaran telinga, kepada gerak langkah kaki, kepada pergerakan tangan. Jadi kalau beginilah orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, pasti agama ini akan terselamat walaupun dengan jumlah yang sedikit. Persoalan yang datang kepada kita, kenapa agama kita dikotak-katik? Kenapa agama kita diperlekehkan? Kenapa prinsip-prinsip agama kita tidak sanggup untuk mempertahankannya? Karena kita sebenarnya belum orang-orang yang benar-benar beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu saja jawabannya. Belum lagi benar-benar beriman kepada Allah dengan iman yang sebenarnya. Sementara kufur menutup nyawa dan menghambatnya untuk naik. Kufur menyebabkan permainan jiwa hanya berada di bahagian bawah. Dia tidak akan dapat naik. Padam segala timbang rasa, padam segala perasaan halus. Kufur mempersempitkan langkah dan mempersempit alam untuk berdiri, sehingga fikiran hanya sekadar untuk kepuasan nafsu, penguasaan benda. Sedangkan keimanan yang kita salah sebutkan tadi adalah perasaan lapang, sinar yang tak pernah padam, ketentraman dan kedamaian yang sejati. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sangatlah jauh antara iman dengan kufur. Orang yang beriman dengan orang yang kafir sangat jauh. Inilah yang selalu dikumandangkan dalam banyak ayat Al-Quran. Kemudian dari mana kita akan memulai kehidupan itu? Peringatan Allah Subhanahu wa taala seperti ayat yang kita baca dalam solat tadi, wala takunu kalladzina nasallaha fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Jangan kamu menjadi orang yang melupakan Allah, kelak kamu akan dijadikan Allah sehingga kamu lupa kepada diri kamu sendiri. Kita tak kenal diri kita. Orang tak kenal diri bukan tak kenal muka, bukan tak kenal body. Tak kenal diri itu tak tahu yang dia hamba Allah, tak sedar di mana ia di bawah di bawah penguasaan mutlak Allah, sehingga dia mengambil sifat-sifat ketuhanan pada dirinya. Ini orang tak kenal diri.
Kerana itu maka ujung ayat tu jelas, ulaika humul fasiqun, langsung saja. Fasiklah orang macam ni. Orang tak tahu diri. Orang tak tahu dia siapa. Kalau ada orang yang miskin hidupnya, kemudian dia tak menunjukkan kemiskinan, malah menunjukkan orang kaya, apa orang kata dengan dia? Tak sedar diri dah. Itulah tak tahu diri, itu tak sedar diri, tak tahu diri. Orang miskin belagak orang kaya. Biasanya macam tu orang buat. Orang lemah belagak orang kuat. Orang kata tak sedar diri. Hamba belagak seperti Tuhan. Ulaika humul fasiqun. Mereka itu adalah orang fasik. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu wa taala, jalan Allah itu adalah kekal, as-siratal mustaqim, dan lurus. Jalan yang terus, jalan yang lurus sampai kepada pemberhentian terakhir, yakni di Jannatul Na'im. Dan inti daripada syurga itu tidak lain ialah muwajahah atau bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu intinya. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, satu keinginan yang tidak dapat dibantah dari setiap orang yang beriman adalah pertemuan dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan ini kita telah diberitahu oleh Allah sendiri di akhir suratul Kahfi pun kita jumpa, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yusyrik bi'ibadati rabbih ahada. Siapa yang benar-benar punya keinginan untuk bertemu dengan Tuhannya, maka hendaklah ia memegang dua prinsip. Yang pertama, falyamal amalan salihan, sentiasa beramal soleh, wala yusyrik bi'ibadati rabbih ahada, jangan sekali-kali melakukan bentuk kesyirikan walaupun sikit. Orang macam ni akan ada peluang lah, ada potensi lah untuk temu dengan Allah. Kalau kedua-dua prinsip ini tidak diamalkan, tak dipegang, maka Allah pun tak sudi nak jumpa. Ada syarat. Bukan asal masuk syurga jumpa dengan Allah. Kalau mengikut syarat ini, macam tu. Ada orang masuk syurga tapi tak berpeluang bertemu dengan Allah, artinya ia masih lagi mempunyai kekurangan. Kerana itu maka orang yang masuk syurga pun ada yang menyesal. Kenapa? Dia tidak dapat bertemu dengan Allah. Orang beriman sejak daripada dunia, kerinduan itu dah tak tertahankan lagi sebenarnya. Keinginan bertemu dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, orang paling kita cintai. Ada peluang bertemu, siapa tak nak? Tapi dengan syarat. Syarat apa? Ikuti ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu dengan tidak ada bantahan. Maka itu antara syarat mutlak dia. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, tauhid kalimah dalam kalimat tauhid yang disebut dengan tauhidul kalimah. Orang-orang seperti ini tidak pernah merasa kecil sebab hidupnya terikat dalam kebesaran Allah. Allahu Akbar. Tak pernah merasa takut mati sebab maut hanya pembatas yang kita sebut tadi antara kehidupan sementara dengan kehidupan yang kekal dan abadi. Jadi apa perlunya dia takut kematian? Sebab kematian itu cuma pembatas sekaligus penyambung daripada kehidupan yang fana kepada kehidupan yang kekal. Tidak pernah merasa miskin sebab jiwa kaya dengan iman, kaya dengan takwa, kaya dengan hubungan cinta kepada Allah, kaya dengan hubungan cinta kepada sesama manusia. Pembinaan syakhsiah
terhadap hablum minallah dan hablum minan nas itu mantap, maka iman pun menjadi kuat. Jangan kepada Allah Subhanahu wa taala sahaja, kepada manusia pun. Sebab persoalan dan perkara yang jauh lebih perlu kita perhatikan adalah hubungan kita dengan manusia. Allah tak campur. Kerana itu maka kalau kita bagus hubungan dengan Allah tetapi tidak bagus hubungan dengan sesama manusia, kata Nabi, dakhalal jannah dakhalan nar, huwa min ahlin nar. Jadi seorang wanita yang rajin ibadah, solat tahajud dan bersedekah, sahabat mengatakan hiya min ahlil jannah. La, kata Rasulullah, kamu tak tahu bagaimana dia dengan jiran dia. Mulut dia celupar, sangat panas mulutnya, tajam, mencaci maki orang lain, menghina. Hiya min ahlin nar, dia daripada penghuni neraka, kata Rasulullah. Artinya hablum minan nasnya tak betul. Walaupun rajin ibadah kepada Allah. Hadirin sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kemudian tidak merasa takut kerana dia merasa bahawa pendiriannya dan akidahnya tidak pernah bergoncang, tidak merasa takut mati sebab dia yakin bahawa dengan kematiannya perjuangan ini akan tetap diteruskan oleh orang lain. Kenapa? Sebab perjuangan itu milik semua orang, bukan milik dia aja. Artinya kalau dia mati dalam perjuangan itu, dia tidak bimbang sebab generasi yang akan meneruskan perjuangan itu tetap ada. Kecuali kalau kita merasa bahawa kita memiliki perjuangan itu sehingga kita tidak percaya orang lain boleh melaksanakan dan melanjutkan, itu kita bimbanglah. Kalau ada sudah generasi penerus, kita tak bimbang. Seperti orang tua yang dia tengok anak-anaknya tak boleh nak handle apa yang dia buat, itu dia bimbang. Kalau dia mati nanti macam mana? Tapi kalau ada anak-anak sudah menunjukkan gaya dan cara, kemampuan untuk membuat kerja macam yang dia buat, walaupun hampir sama, walaupun tak sama, maka dia kurang bimbang untuk menemui ajal, meninggalkan ahli keluarga tadi, kerana sudah ada yang bersedia untuk melanjutkan perjuangan. Itu makanya kita kena mendidik dan mengasuh, membina kemampuan ketahanan kepada generasi kita, kepada anak-anak, supaya kita nak ketika akan menemui Allah Subhanahu wa taala, kita tidak bimbang, kita tidak ada keraguan. Artinya anytime ready untuk mati kalau kita sudah nampak ada pengganti kepada apa yang kita perjuangkan. Ini orang beriman. Banyak dia beriman dengan mantap, kemudian dia bina generasi itu dengan beriman juga. Apa yang dia bimbangkan kalau memang sudah ada pengganti seperti mana yang dia buat? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika wafat telah meninggalkan ilmu-ilmu yang sangat bermanfaat kepada para sahabat, dan dia telah membina sahabat-sahabat itu untuk menjadi penerus. Sebab itu ketika dia wafat, terus sahaja mereka melantik Abu Bakar menjadi pengganti dari segi urusan. Bukan pengganti Nabi. Nabi tak ada dapat diganti. Mengganti tugas-tugas yang ditinggalkan oleh Nabi SAW untuk dilaksanakan, untuk dikuat-kuasakan, ada untuk dilanjutkan sehingga bila-bila. Abu Bakar meninggal dunia, diganti oleh Umar. Ini semua sudah dibina oleh Nabi SAW. Sudah dipersiapkan. Kerana itu maka ketika Rasul akan wafat, dia tidak bimbang. Nabi Muhammad SAW pernah mengajarkan doa agar kita mohon kepada Allah selepas solat kan, Allahumma ja'alna fi a'yunina nura, ataupun a'yunina waj'al fi basarina nura, waj'al fi sam'ina nura, waj'al fi yaminina nura, yasarina yura, fauqina tahtina. Artinya atas bawah, kiri kanan, depan belakang, dalam pandangan, dalam pendengaran, nura, cahaya. Antara doa yang kita
boleh mohonkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sehingga apabila sudah kita dipenuhi dan dikelilingi oleh cahaya yang dianugerahkan oleh Allah, mudahlah kita untuk pergi berjalan kemanapun kita akan pergi. Yang kita sangat takut kalau tidak ada cahaya, tidak ada yang menerangi, lalu kita berjalan dalam kegelapan. Dalam kegelapan macam-macam boleh jadi. Jadi sebab itulah timbul kebimbangan. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita padakan pagi ini di sini dulu, dan akan ada lagi insya-Allah sambungan perbincangan kita mengenai ayat ini. Dan ayat ini memang benar-benar banyak, ya, banyak poin yang dia cetuskan, kerana ini soal kehidupan para sahabat di zaman dulu sebagai asbabun nuzul, ya, asbabun nuzul ayat itu yang kita sebutkan 3 individu tadi. Mereka orang yang diberi cahaya oleh Allah Subhanahu wa taala dalam hatinya, ataupun menghidupkan hatinya, ataupun menghidupkan ia setelah mati, lalu diberi Allah cahaya, berjalan dan bergaul di tengah-tengah masyarakat sampai ke akhir usia mereka. Mereka adalah Umar Al-Khattab, mereka adalah Hamzah bin Abdul Muttalib, mereka adalah Ammar bin Yasir dalam catatan sejarah. Kerana mereka lah orang-orang yang pernah menyembah berhala. Dia tak sebut Abu Bakar di sini sebab Abu Bakar tidak dilihat dia pergi menundukkan kepala untuk menyembah berhala walaupun di zaman jahiliyah. Jadi contoh tu Ali pun tak dimasukkan sebab Ali pun tidak pernah tunduk kepada berhala. Kerana itu Ali digelar sebagai karramallahu wajhah, iaitu Allah memuliakan wajahnya yang tidak pernah menundukkan sedikit pun kepalanya atau menghadapkan mukanya kepada berhala-berhala yang disembah oleh orang-orang musyrikin kufar Quraisy. Begitulah tuan-tuan, semoga ada manfaatnya tazkirah kita pada pagi hari ini melalui ayat yang ke-122 daripada surah Al-An'am. Semoga bermanfaat. Sekali lagi kita tutup dengan aqulu qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah waj'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana tafarruqan ma'suma wahdina siratal mustaqim wahdina subulas salam. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa ta'atika wa husni ibadatik wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.